Oke, selamat datang kembali di channel Mulia Dipati.co. Pada kesempatan ini saya akan berbagi tentang obat alami batuk. Mau apapun itu, batuk petir, batuk kering, batuk berdahak, ataupun paru-paru terasa tidak enak, atau mau agak sesak yang hubungannya dengan paru-paru, saya punya resep turun-temurun dari karuhun atau disebut kakolot ataupun orang tua zaman bahula. Yang langsung aja ya. Yang pertama itu ada asam. Asamnya kalau bisa asam Jawa, asam biasa juga nggak apa-apa. Tapi untuk khasiatnya lebih bagusan asam Jawa. Terus yang kedua bahannya ada gula kaung atau gula aren. Gula biasa juga nggak apa-apa, tapi lebih bagus gulanya gula aren. Nah, cara buatnya kita masukkan 1 sendok gula asam ini, asam Jawa ini ke gelas. Nah, terus ini kebetulan sudah saya potong 1 sendok gula aren atau gula kaung. Untuk khasiat gula kaung atau gula aren ini banyak manfaatnya, apalagi untuk pemusik, atlet, soalnya dia bisa memanjangkan napas, soalnya bagus sekali untuk napas. Nah, kalau dulu pas saya waktu remaja, pas mau balap lari atau maraton, suka makan dulu ini gula kaung. Nah, fungsinya dia itu untuk memanjangkan napas. Bagus kan guys? Kita lanjut. Tahap selanjutnya kita tuangkan air 1/4 gelas dulu. Nah, terus kita tumbuk sedikit-sedikit biar si asamnya sama gulanya hancur. Nah, kebetulan pada saat ini anak saya kebetulan si tenggorokannya itu lagi radang. Kocek terus sobat-sobat biar si gulanya hancur sama si asamnya. Nah, cukup ini aja. Meskipun resep ini sederhana, tapi ini udah terbukti turun-temurun. Kalau misalkan ada batuk-batuk yang berhubungannya dengan tenggorokan ataupun agak sesak ataupun apapun, bahkan ini juga bisa buat menetralkan lambung. Sama dia si asam itu sifatnya kayak ini lemon, bisa menetralkan asam yang ada di lambung. Nah, terus cara pakainya kalau bisa itu tiap pagi sama sore, atau misalkan ini pas mau tidur juga nggak apa-apa. Nah, nanti si efeknya bakal kerasa sesudah 1 hari atau 2 hari konsumsi ini. Kotoran yang ada di paru-paru dia bakal keluar. Maka kalau misalkan batuk, ya batukanlah supaya si kotorannya keluar. Insya Allah sebelum minum ini berdoa dulu pada Yang Maha Kuasa supaya diangkat penyakitnya dan disehatkan selalu. Cukup sekian informasi tips dari saya. Jangan lupa subscribe ya, biar kita bisa berbagi, soalnya masih banyak informasi obat-obat alami yang akan saya bagikan. Terima kasih.